Mob duav dhau lawm, noj tshuaj los tsis zoo, zuaj los tsis zoo, ua dab tsi los cas nkaus tsis ntaug li na, pheej mob tas li xwb na. Ua ntej noog lo lus no no ces soj ntsuam koj tus kheej seb koj puas muaj cov kuv hais ntawm no yom, muaj xya yam na yom. Muaj xya yam yuav qhia tau hais tias koj mob nraub qaum yog vim li cas koj tus cwj pwm koj coj na, thiab koj niaj hnub ua nws yog dab tsi thiaj ua rau koj mob duav na. Yam thib ib no ces rau cov tib neeg uas nyiam ua hauj lwm los yog tias lub sij hawm tam sim no peb muaj COVID-19 na yom, ces peb pheej los zaum hauv computer ua hauj lwm tab sis peb tsis yog tias zaum ib qho chaw kom zoo zoo ho peb mus zaum saum txaj na yom, es peb pheej khoov khoov tsis muaj dab tsi peb pheeb nraub qaum peb khoov lub nraub qaum pheej nkhaus nkhaus li no na yom. Yog tias khoov ntev ntev dhau ib ob xuab moos ces nws qhov ntawd tshaj qhov ntawd ncia lawm ces nws muaj feem ua rau yus mob nraub qaum thiab no na. Qhov thib ob tuaj mus no ces yog cov tib neeg uas nyiam zaum es pheej tsa ko taw na yom, es muab ko taw coj mus khuam tom es tej rooj na, es nws zaum li ntawd ib hnub ib hnub thiab no ces nws muaj feem uas mob nraub qaum thiab no, rau qhov tias cov leeg los yog cov pob txha ntawd nws tsis muaj chaw pais na yom, ces nws khuam li ko ces ib chim nws muaj qhov mob no na. Qhov thib peb tuaj mus no ces yog cov tib neeg uas zaum ib hnub ib hnub ib hnub na yom, koj txawm zaum thaj twg kav liam tab sis koj tsis sawv mus dab tsi na, koj zaum ib hnub ib hnub ces muaj feem ua rau koj mob nraub qaum thiab no na. Qhov thib plaub tuaj mus no ces yog cov tib neeg uas pw na yom, es koj pw tsis yog na yom, yog koj pw tsis yog ces yeej ua rau koj mob duav na yom, koj pheej pw thaj tsis yog na, ces ua rau koj mob duav thiab no na. Ho qhov thib tsib tuaj mus no ces yog cov tib neeg uas ua exercise na, tiam sis mas ho tsis txawj ua kom yog thaj ces ua rau yus mob duav thiab no na. Qhov thib rau tuaj mus no ces yog cov tib neeg uas nws lub plab zais zais na yom, ces thaum koj lub plab zais zais ces koj lub duav nkhaus li no na, ib yam li zoo li thaum koj muaj me nyuam es koj muaj ib plab na ces koj lub duav yuav tsum nkhaus no yom, ces thaum nkhaus li ntawd tas li ces nws muaj feem ua rau yus mob duav ib yam nkaus thiab na yom. Tab sis mas tsis tau txhais tias yuav tsum yog cov neeg muaj me nyuam xwb thiaj mob duav, cov neeg uas tsis muaj me nyuam tab sis lub plab zais na nws muaj feem ua rau koj lub duav mob thiab no na. Los mus rau qhov thib xya qhov kawg no no ces yog koj ev khoom hnyav dhau lawm yom, tsis hais ev hnab kawm ntawv, ev tej nra, ev dab tsi los kav liam, ev me nyuam los tej yam no na, koj muab ev heev dhau lawm ces lub duav yuav tsum mob xwb na. Ces lub duav no ces nws yog qhov txuas ntawm peb lub cev ob tog na nruab nrab na, yog koj muab nws khoom hnyav dhau rau qhov ntawd los yog koj muab nws ua tsis yog lawm no ces cov pob txha los yog cov txha nqaj qaum nyob rau ntawm koj ntu nraub qaum ntawd nws muaj feem muaj teeb meem na, rau qhov nws ua hauj lwm tsis yog lawm no ces nws yuav tsum mob xwb na. Ces soj ntsuam seb dab tsi ua rau koj mob nraub qaum na yom, es koj thiaj li yuav paub tias ok kuv yuav tsum pauv kuv thiaj tsis mob na. Tsis tas koj yuav tsum mus nrhiav tshuaj los pleev na yom, pleev npaum cas los yeej tsis zoo, thiab txawm yuav noj tshuaj ntau npaum cas los yeej tsis zoo yog tias koj tsis ua kom yog na yom. Ces thov txhawb rau koj hais tias soj ntsuam seb qhov twg ua rau koj mob duav na. Feem coob yog rau peb cov laus los yog peb cov poj niam na. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej ho txhawb nqa kuv thiab tsis tas li ntawd los thov pab share mus rau lwm tus kom lawv ho pom thiab rau qhov tias qee tus tib neeg lawv yuav nij tej daim video zoo li ntawm daim no thiab na. Ua nej sawv daws tsaug na.